quis sum, scriptus est a magistra pece, pictus est a cara ho. Salve, mihi nomen est Johannes, ego sum feles domestica. Feles domesticae in domibus neque in siluis habitant. Homines meae me pulchrum vocant, telis mea pulla est, oculi mei veride sunt, nodus cercum colum gero, nodus multis coloribus est. Ego non sum feles tam magna, sed homines meae me puerum magnum vocant. Cibi mihi perplacent, dormire mihi perplacet, ludere mihi perplacet. Ego sum feles pulchra et optima. Finis est.